Halo guys, jumpa lagi dengan saya Dewi Jayanto. Kali ini saya akan mereview fork depan dari Vario 160 ya. Jadi ini saya lock ya remnya, kemudian saya genjot ya ke depan. Karena kok tadi ketika saya bawa gitu ya, kok bunyi ngek ngek ngek. Nah, bener nggak ya? Coba ya. Kedengeran ya? Ngek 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 gitu ya. Kedengeran nggak teman-teman? Ya mungkin kalian tahu memang ini normal atau enggak ya, kok fork depannya, suspensi depannya bisa ngek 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 gitu ya. Jadi saat kena groundan tuh bisa bunyi gitu loh ya. Ya bisa ngek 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 gitu teman-teman ya. Jadi kalau ada yang tahu sebenarnya ini normal atau enggak, atau bermasalah atau apa, bisa komentar ya. Saya juga penasaran ini kenapa kok bunyi kayak gini gitu ya. Oke guys, terima kasih sudah nonton. Jangan lupa dibantu komentar, yang punya info kasih tahu saya ya. Terima kasih, jangan lupa like and subscribe. Bye bye, God bless.